Bodrum'da Ağustos sıcağına kısa bir yağmur molası. Türkbükü'nde aniden başlayan yağmur tatilciler ve bölge sakinleri için günün sürprizi oldu. Dakikalar önce güneşli havanın hakim olduğu bölgede gökyüzünü kaplayan bulutların ardından yağmur damlaları düşmeye başladı. Ağustos ayının ortasında gelen beklenmedik yağış sahilde ve sokaklarda renkli görüntüler oluştururken bazı vatandaşlar yağmurdan korunmaya çalıştı. Bazıları ise serinliğin tadını çıkardı. Bodrum'da yazın ortasında yaşanan kısa süreli yağmur görenleri şaşırttı.